Jumpa kembali dengan saya yang punya channel Bandar Pantun. Pantun bantal guling. Ada bunyi lonceng di malam hari, banyak orang pada maranin. Daripada neng tidur sendiri, lebih baik abang kelonin. Cakep. Orang ronda pada maranin, lagi enak tidur ada maling. Daripada abang yang ngelonin, mending saya tidur ama bantal guling. Cakep. Emang gak enak lagi tidur ada maling, maling ketangkep orangnya alay. Kagak enak tidur sama bantal guling, kan bantal guling gak bisa membelai. Cakep. Orangnya alay, bajunya motif kembang, luarannya pakai mantel. Saya ogah dibelai abang, udah-udahannya badan pada gatel. Cakep. Sampai sini dulu ya. Jangan lupa subscribe. Wassalam.